Імінамі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт. О Езу найміласэрнейшы, Твая дабрыня бясконцая, скарбы ласкі неўчарпальныя. Бязмежна давяраю міласэрнасці Тваёй, якая понад усе Твае справы. Аддаюся Табе цалкам і безагаворачна, каб такім чынам жыць і імкнучыся да хрысціянскай дасканаласці. Горача жадаю пашыраць Тваю міласэрнасць праз выкананне спраў міласэрнасці як для душы, так і для цела, асабліва клапоцячыся пра навяртанне грэшнікаў, несучы суцяшэнне тым, каму патрэбна дапамога хворым і засмучаным. О Езу, ахоўвай мяне як сваю ўласнасць і сваю хвалу. І хоць часам я дрыжу ад страху, усведамляючы сваю слабасць, але ў той жа час бязмежна веру ў Тваю міласэрнасць. Няхай жа ўсе людзі своечасова пазнаюць бясконцую глыбіню Тваёй міласэрнасці, даверацца ёй і праслаўляюць яе навекі. Езу міласэрны, прысутны сярод нас, дзякуем за ўсе атрыманыя ласкі і перапрашаем за грахі нашы. Просім Цябе за душы ў Хрысце церпячыя і саканаючых. У цішыні даверым нашы просьбы, усе сабраныя на гэтым набажэнстве. Асаблівым чынам будзем маліцца за нас, за нашы сем'і, за нашу бацькаўшчыну, нашу парафію, нашу будову, за ўсіх дабрадзеяў і ахвярадаўцаў, а таксама памолімся аб ласцы здароўя для Егора і Ірмы. З дзённіка святой сястры Фаўстыны. О неспасцігальны Божа, маё сэрца перапаўняецца радасцю ад таго, што Ты даў мне пранікнуць у таямніцу сваёй міласэрнасці. Усё пачынаецца з Тваёй міласэрнасці і Тваёй міласэрнасцю заканчваецца. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табой, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. І веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, заточаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрасенне цела і жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, Стварыце жыццё гэтага душы і духа, найбольш патрэбных людзей, Пана нашага Бога. Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Твайго бялоснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Твайго бялоснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Твайго бялоснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Твайго бялоснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Твайго бялоснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Твайго бялоснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Твайго бялоснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Твайго бялоснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Твайго бялоснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, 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 каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Будзь міласэрны да нас і да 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 ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, дзеля Яго балеснай мукі, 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 каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Будзь міласэрны да нас і да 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 ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Святы Божа, святы моцны, святы Міласэрнасці Божая, якая сыходзіць з сэрца Ісуса. Міласэрнасць Божая, якая дае нам Найсвяцейшую Панну Марыю, за Маць міласэрнасці. Міласэрнасці Божая по объявлению таємницы Божия. Міласэрнасці Божая ва ўстанаўленні паўсюдна Касцёла. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні святых сакрамантаў. Міласэрнасць Божая ў сакраменце хросту і пакаяння. Міласэрнасць Божая ў сакраменце алтара і святарства. Міласэрнасць Божая ў пакліканні нас да святой веры. Міласэрнасць Божая ў навяртанні грэшнікаў. Міласэрнасць Божая ва асвячэнні справядлівых. Міласэрнасць Божая ва ўдасканаленні праведнікаў. Міласэрнасць Божая палёгка для хворых і церпячых. Міласэрнасць Божая суцяшэнне змучаных сэрцаў. Міласэрнасць Божая надзея для тых, хто ў роспачы. Міласэрнасць Божая для спадарожнічае ўсім людзям заўсёды і ўсюды. Міласэрнасць Божая, што бярэжа нас ласкай. Міласэрнасць Божая супакой паміраючых. Міласэрнасць Божая нябесная раскоша збаўленых. Міласэрнасць Божая прахалода і палёгка душам Хрыстовым. Міласэрнасць Божая дарунак усіх святых. Міласэрнасць Божая невычэрпная крыніца цудаў. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруеш сябе за нас падчас кожнай святой Імшы. Баранку Божы, які з бясконцай міласэрнасці адпускаеш грахі нашы. Міласэрнасць Божая панад усе справы. Молімся. Божая міласэрнасць Твая бязмежная, а скарбы літасці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і ўмацуй нашу жыцейную міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі, нават у самых цяжкіх выпрабаваннях, не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам зраджаліся з Тваёй воляй, бо Ты сама міласэрнасць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Валадара міласэрнасці, які з Табой і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць навекі. Таямніцу сакрамента уславляйма шчыра ўсе. Траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечна мудры Сын, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Бо ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінула нам успамін сваёй мукі, просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Слава.